Il était une fois, au cœur d'une vallée verdoyante entourée de montagnes majestueuses, une rivière douce et claire qui serpentait comme un ruban de soie entre les arbres et les prairies. Cette rivière était le foyer de 3 petits canetons, chacun avec une personnalité aussi unique que les motifs sur leurs petites ailes duveteuses. Ils s'appelaient Pico, Sifflote et Plume. Chaque matin, au lever du soleil, ils se retrouvaient au bord de la rivière pour commencer une nouvelle journée d'aventure. Pico, le plus grand des 3, était curieux et aventureux, toujours le premier à se jeter à l'eau pour découvrir les mystères de la rivière. Sifflote, plus petit mais vif, avait un sifflement joyeux qui résonnait à chaque coup de bec qu'il tapotait contre les galets. Et Plume, la plus douce et rêveuse, aimait observer les nuages et écouter le murmure de la rivière qui lui racontait, elle en était certaine, des histoires venues d'ailleurs. Un matin, alors que la brume recouvrait encore la vallée d'un voile argenté, les 3 canetons décidèrent d'entreprendre une expédition un peu spéciale. Ils avaient entendu parler, par les grenouilles et les libellules, d'une mystérieuse clairière appelée la clairière des Lucioles, un endroit enchanté où chaque créature de la rivière rêvait d'aller au moins une fois dans sa vie. On racontait que chaque soir, au crépuscule, les lucioles y dansaient comme des étoiles filantes, éclairant les secrets de la nuit avec leurs douces lueurs dorées. Pico, Sifflote et Plume se mirent en route, impatients de découvrir cette clairière magique. Ils nageaient joyeusement, sautant par-dessus les petits remous de la rivière, riant et s'éclaboussant. Le chemin était parsemé de rencontres merveilleuses. Ils croisèrent une famille de grenouilles qui leur souhaita bonne chance, un poisson argenté qui leur fit un clin d'œil, et un vieil héron sage qui les mit en garde. La clairière est belle, mais n'oubliez pas de rentrer avant la nuit, car les eaux deviennent plus froides et plus sombres une fois que le soleil se couche. Les 3 petits canetons le remercièrent avec un sourire, mais ils étaient trop excités pour prêter attention à cet avertissement. Après tout, comment pourrait-il manquer la danse des lucioles? Ils continuèrent leur chemin, toujours plus loin, jusqu'à ce que les arbres autour d'eux deviennent si hauts et si denses qu'ils semblaient former un toit naturel au-dessus de la rivière. Les rayons du soleil se faufilaient à travers les branches, créant des jeux de lumière scintillantes sur l'eau. Enfin, ils arrivèrent à la clairière. C'était un endroit d'une beauté à couper le souffle. Les arbres formaient un cercle autour d'un petit étang, et tout était si calme que l'on aurait cru que même le vent retenait son souffle.